Club Junta, building better Africa. Akatundwa na Mando African Sober Radio. Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Tiendele mwanzo msandisiyende kachikawo chinonso cha masana. Lero pa 30 January 2026. Rodi na Munyanane ndiye zina langa. Mr. Malawi, mphunzisi wa ma DJ. Agogwanga nanduza mau. Agogwanga nanduza mau ineyo. Abiti muhapi he. Ananduza mau ineyo. Tawi imeneyo. Asana mwalire. Nzimu wa uuse muntendere. Akaza muhapihe kumachinga. Kuntaja akaza muhapihe. Anabereka mwanao wankazi. Abiti muhapihe. Ndipo abiti muhapiheyo. Anabereka na Mandwa. Katundu. Amena anabereka ineyo. Ndipo asana mwalire abiti muhapihe. Kujokera kumtaja. Ananduza mau kuti ukazamona muntu akupemphera pemphero atakwiya pemphero limenelo silimamveka pamaso pa Mulungu. Akuti pemphero limene limamveka pamaso pa Mulungu ndila munthu oyera mtima komanso opemphera mosweka mtima. Ameneyo ndi amene pemphero lake limamveka pamaso pa Mulungu. Koma ukazali pemphero mokwiya ndi mufuna kuti wina wake akumve kuti iwo mapemphera pemphero limene lijasilifika pamaso pa Mulungu. Ndipo musazapemphere mutakwiya. Mukazapemphera mutakwiya muziwe kunena kuti pemphero limene pamaso pa Mulungu silimafika. Ndikuti tu abiti muhapihe kumtaja. Tandilolani kuti ndikupasireni nkhani sopano zimene ndakubwereserani pano pa radio lomwe Mr. Malawi. Kudali anthu ena acha makapanga mademo okhuzana ndi za misonkho ndipo kumene kwapempherako pemphero iwo poliona pemphero lamaona ngati ati ndi pemphero limene lingamveke pamaso pa Mulungu. Koma mukaliyang'anisisa pemphero lalipemphera mokwiya kwambiri. Iwo amapemphera pemphero la mkwiyo osati pemphero lokonza zinthu. Pamaso pa Mulungu pemphero limene lija ndi 0 kwa 0 palibe chimene mwaphula pamene paja chifukwa ndinu anthu a mkwiyo. Mukakwiya musamafike pamaso pa Mulungu ndipo Mulungu samakuwerengerani pa nthawi imeneyo. Sine mbusa koma nangokuwuzani. Ine ni Munyanane Rodi ne Mr. Malawi mphunzisi wa ma DJ. Mafuna ndikuwuzeni kunena kuti mukamapemphera pemphero musapemphere pemphero muli wokwiya. Mulungu salandira za nyasi. Mulungu salandira za nyasi yaye. Pakuti iye ndi oyera ndipo amapezeka malo okhawo amene ali oyeresedwa. Musamantenge Mulungu ngati sibweni wanu nonse amene mmapita ku mademo namukapemphera pemphero lanu inu ndi anthu opusa. Zimene zija Mulungu amadana nazo. Mulungu si wachisokonezo. Mulungu amene ndimanziwa ine si wachisokonezo. Mayi amene mwapemphera pemphero limene lija muziwe kuti Mulungu si wachisokonezo koma mukumpempherera woyipayo kuti apitirize kukugwirisani ntchito.
Bwanji mundilole kuti ndifike ku Meki. President Lazarus Chakwera atangolowa mboma 2020 chikuchiyamba chaka cha 2021 adasamusa Meki kulamula ndi pakamwa pake Meki isamuke izipita ku Lilongwe, ndipo Ameki adapanga zomwezo. Kudalibe kukula mtima, kunalibe kuti malamulo aunikidwe. Lero zisiru zimene zikugwira ntchito ku Meki, President Arthur Peter Mutharika wayankhula kunena kuti Meki ibwerere ku Blantyre, koma zisiru zogwira ntchito ku Meki asavubwe amene akugwira ntchito lero ku Meki akuti iyayi malamulo aunikidwe pa ziganizo za Mutharika. Kodi nthawi imene Chakwera nkasamusa Meki kumapita nawo ku Blantyre, malamulo ache adali ati? Malamulo adasintha? Nimafuna ndikufunse Andrew Mpesi, Sangwani Mwafliwa, komanso Mai Annabel Mtalimanja. Ndimafuna ndikufunseni kuti kodi malamulo amene adasamusira Meki kupita ku Lilongwe, kodi malamulo amene aja asinthaso pakatipa? Mawu amene adalankhula Lazarus Chakwera ndi mawu amene wayankhula Professor Arthur Peter Mutharika akusiyana pati. Nditazumula mkatimo ndaona kuti abungwe la Mekiwa amalandira zambiri pamene ankakhala ku Lilongwe, ndipo amapiliridwa nyumba lendi zonse boma limachitira, ndi akabwerera ku Blantyre azakhala kuti akukalowa nyumba za boma. Pamenepo ndi pamene zina ndi zina athotholedwe. Kutero ku bungwe limene limaba misonkho ya Malawi, ndiye poona kuti uku kumene akubwererako zinthu zina mwezo awachosera ndi chifukwa chakukula mtima kuti malamulo aunikidwenso. Komanso chokhacho chongofuna kuti iwo akakamire kuti amapezeka ku Lilongwe, akuona kuti ntchito zawo zambiri zikagwirira ku Blantyre, ndipo ti ku Lilongwe kwadayikako maziko awo, akuona ngati atalikirana ndi maziko awo. Inu ndi anthu ongolembedwa ntchito, nthawi ina ilonse ntchito yanuyo ikutha, ndipo pabwera anzanu pamenepo. Musapange zinthu zonena zoti anthu azikumveserani inu iyayi. Amalawi acho omwe angofinyidwa ndi misonkhowa. Amalawi pano apanikizidwa ndi misonkho, ndiye tipeze ndalama zokalipira nyumba za lendi ku Lilongwe. M'malo moti mbwerere ku Blantyre muzikakhala nyumba zanu zimene boma linakumangirani, inu ndi afisi kwa basi. Inu Ameki inu ndi afisi kwa basi. Ngati akukutumani ndimafuna ndikuwuzeni kuti Ameki inu ndi afisi. Ameki inu ndi zisiru kwa basi. Bwanji mundilolenso kuti ndibwerere ku misonkho imene Amalawi akuoneka kuti afinyidwa kwambiri. Ndi yankhule imene ibwanji ya misonkho. Ndimafuna ndinene izi kunena kuti ziko lina lilonse limakhala ndi malamulo ake, ndipo malamulo awo amene akubwera kunena kuti anthu azilipira misonkho ya nyumba sikulakwisa yayi. Koma paja amati sayenda adakwatira mulongo wake. Tayendani mupite maiko anzanu mukaone. Ndikupaseni chisanzo cha ziko la ku South Africa. Ku South Africa ukangomanga nyumba 4, nyumba 4 zikangoyamba kupambana, 4 zisumalipira lendi. Koma ukangoyamba kumanga nyumba ina ya namba 5 kumapita chisogolo, ndiye kuti pamenepo kuyenera kuti uyambe kupereka msonkho, ndipo ukatenge license kuboma. Aboma amabwera ndikukupasaso iweyo license kuti nyumba zachuluka apa. Nyumba zanu kuchokera pano zanu zoti musamalipire apa ndi ziwiri. Zina zonse zimwamanga apa kumapita ku 11 12 kumapita kusogolo, mukuyenera kuti muzipereka msonkho. Nje ena mweyo aitembenuza nkhani ije. Ndimafuna ndikuwuzeni inu IMCP kunena kuti nyumba zachetu sizimbuzi zanu zoya. Nyumba zache sizija zimbuzi zongokhala ndi chipinda chimozi kuti inu muzilipira pamene polendiya. Akunena nyumba, muli ma minister muzi muno,
muli ma MP mmuzi muno, muli anthu ochita bwino mmuzi muno amene ali ni nyumba pafupifupi mwina 70, 80, 100, ena mwa iwo ali ni nyumba zokwana zopitirira 20. Anthu ngati amene obwanja zilipira misonkho, muganiza kuti ngati salipira misonkho kuchipatala mankhwala abwera ni ndani? Je, wina akungobwera pa kumango uwa ndi chimbuzi chache wamanga chicha, akuona ngati chimbuzi chache chichaso azilipira nawo msonkho. Nimafuna nonse amene ndikuuzeni kuti inu mulibe manyumba alendini, chifukwa ena inu mudamanga tuzimbuzi, ena inu zanuzi ndizisakasa zimbuzi, sikuti muzilipira msonkho ya. Siko lino mwasi akumenyana ndi olemera. Mukamaona ena aja kupita ku mademo, mukamaona ena aja kunena kuti misonkho yatichulukira, mwaone kuti kodi ali ni ndrama zingati. Amagulisa thobwa. Iweyo ogulisa thobwa iwe nimafuna ndikuuze msonkho sukukukhuza. Iweyo amene umagulisa ndikuti umagulisa thobwa iwe, msonkho sukukukhuza. Msonkho ndo amene anthu amene ali ni ndalama munomwe amene amakhala ni makobiri, amenewo ndi amene amalipira msonkho. Iweyo umakhoma, iweyo ukudandaula amene iweyo ugulisa thobwa iwe ukudandaula, ogulisa nthochi iwe ukudandaula, pamene iweyo umakhoma msonkho siku ndi siku. Ndiye ukumudandaulira munthu oti azipereka pa mwezi. Ukaona anthu olemera akupita kunseusa asateya, iweyo umakhoma msonkho wako ulinawo ndi uja waphasi amabwera kumakudula uja. Iweyo deiro umakhoma, iweyo deiro umadula phasi. Uyale nthochi zako akubwera kuzadula phasi, uyale ujeni yako akubwera kuzadula phasi, uyale nzimbe wako akubwera kuzadula phasi. Ndio ukamva olemera wakumenya na ukoka ndiye nkumanena boma likuti onjeza kwa basi misonkho. Uzizwa kuti misonkho ikunenera apa ndi anthu amakobiri, ndipo ngati anthu amakobiri wakunena kuziwa kunena kuti iwo osamapereka misonkho. Jeni mafuna ndikuuze ni kunena kuti inu anthu ovutika inu anthu osauka amene mmango oti basi china chili chose cha anthu olemera inu kumango asata pambuyo mafuna ndikuuze ni kuti inu anthu ovutika inu anthu osauka ngati ine, anthu ovutika ngati ine, inu musadandaule chifukwa inu mmakhoma msonkho siku ndi siku, mmadula phasi siku ndi siku. Mukayala nzimbe wanu mmadula phasi, mukayala thobwa lanu mmadula phasi. Mukumumvera bwanji munthu olemera uyu kumamumvera chisoni munthu olemerayi, pamene yeyo amazimbaisa msonkho osamamvera chisoni yayi. Tonse ndi anthu tizifanana. Rodi ne munyanane pano pa radio lomwe akatundwa na mandwa usamvera mavuwe yayi. I'm speaking to Betty. I'm speaking to Betty. I'm speaking to Betty. My love. Sanda Betty, how are you? Sanda Betty. Iwe munthu olemera isakukumvera iweyo msonkho, sakukumvera iweyo chisoni. Tinene choncho kunena kuti munthu olemera isakumvera osauka chisoni. Ndiye iweyo osauka amene umadula phasi siku ndi siku ukukamumvera chisoni munthu olemera. Kupusa kupepera kumbwambwana. HRDC mwatulukatu. Ndimafuna ndifunse HRDC mwatulukatu. Pano ndiye mukuonekatu, pano ndiye mukutuluka. Zisiru inu nakuzani kuti nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika musazatuluke. Agalu inu nakuzani choncho eneyo. Ndimafuna ndikuze ninu HRDC, pano ndiye mukutulukatu. Nthawi jamene amalawa ankapita mizera ya Itali ya mafuta munali chete. Nthawi imene anthu ankavutika kubadya chiteze munali chete. Nthawi imene anthu ankagula simenti kumakhala mizera Itali mudali chete. Nthawi imene anthu ankasakasaka sugar kumakhala mizera Itali mudali chete. Pano ndiye mwatuluka HRDC. Zisiru za MCP zongofuna ujeni basi ndalama basi. Agalu inu.
pano ndiye mukuoneka mulizi pumi bi nkumabwera china chilichonse chimene chingachite boma mwalo wapo china chilichonse chimene chingapange boma mwalo wapo pamene nthawi ija munali phi ambuye anu achakulamulira zisiru za HRDC muimve imene ndipo muiyankhe inu ndinu zisiru kwa basi ndipo mukamayankhula kuti bungwe limene ndi la Malawi inu ndi agalu kwa basi munamanga maloji ndi akupanikizani ni sonkho mwati mutuluke inu HRDC inu ndi zisiru kwa basi mupite mukakhale pasi ku board kwanuko mukazifunse agalu inu mazinyera inu kwa basi zisiru za wanthu ndi bwanji mundiloleso ndikambeko so pang'ono iyo iye ndimafuna ndikambeko za thumba la CDF ndimafuna ndikambe za thumba limeneli akuluakulu zikuoneka kuti thumba ili ena agwira ngodo ena apakidwa kukamwa ngati adya nawo komasana adye ndimafuna ndikambe izi kuti thumba limene likubwera apali la CDF li ena thumba limeneli ena makansala ena ma DC ena azilimvera fungo ndalama of course zikupita kuti ku council koma ndimafuna ndikambe pano kunena kuti kuli ena ake ku DPP kuli nduna ina yake ku DPP muisamale kwambiri sindimabwera pano inu kumatchula za DPP ndi kumakamba za DPP koma ndikuti kuli wina wake ku DPP thumba limeneli musamale naye kwambiri thumba limeneli wina yake thumba ili ena mugwira nalo mchenga muzandivomera ineyo zikayambika muzandivomereza zikayambika ndipo ambiri amangidwa pa thumba ili ambiri amangidwa mpaka chimalisilo ndimangofuna ndikambeko imeneyi ndimafuna ndikambe imeneyi chifukwa ku DPP kuli mkulu wina wake amene watuluka nawo maso kwambiri thumba limeneyi musamale naye mkulu ameneyi akufuna mpando wa presidenti ndaziyankhula muzisunge muzigwire zimene zimusazitaye muzandivomereza bwino pasogolo thumba limene lili la kachigawo kenakache kakuchipani cha DPP muzandivomereza inu amalawi pina kulikonse kumene muli muzandivomereza kuti thumba ili pali ena ake kuchipani cha DPP amene ati alemere munyasa kwambiri chifukwa cha thumba limeneli mundisamale ndithu mundisamale izi ndangoziyankhula sindinatchule munthu pano koma ndati kuchani uku ku DPP kuli madolo ena ake thumba ili akulitenga ndithu afuna aligwirise ntchito ndipo ndalama zakezo azapangire 2030 campaign izi muzandivomereza pasogolo ine munyanane road ine ndapita mpaka chimalisilo